Late nambat 145. Ka Pasian le ka Kumpi aw, nangmah hong pahtawi-in a tawntungin nangma min ka phatphat ding hi. Nisimin nangmah hong pahtawi-in a tawntungin nangma min ka phatphat ding hi. Topa lian hi, nakpi taka phat ding hi a, ama liatna ngaihsut zawh ding hi lo hi. A khang a khangin nangma nasepnate kiphatphat ding a, a vanglian na bawlnate kigengen ding hi. Nangma liatna le na minthanna a lamdang nangma sepnate ka lungngaingai ding hi. Mite in a vanglian nangma bawlnate tangko ding a, keimah in zong nangma liatna mah ka pulak ding hi. Amaute in nangma liatna na minthanna genkhia in, nangma thumaanna nakpi in sa ding uh hi. Topa dikin hehpihna nei a, hehhakin itna kip lianpi a nei hi. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, ama bawlsate khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Topa aw, nangma bawlsa khempeuh in nangmah tungah lungdamna hong ko ding uh a, nangmah mi siangthote khempeuh in nangmah hong phat ding uh hi. Amaute in na kumpi gam a minthanna genin na vangliatna thu sut ding uh a, a vanglian nangma sepnate le na kumpi gam hoihna a minthannate mi khempeuh tungah kitheisak ding uh hi. Na kumpi gam pen a tawntunga om kumpi gam hi a, na ukna khang tawntungin a kip hi. Topa pen a thuciamna khempeuh ah thutak mahmah a, a gamtatna khempeuh ah zong hehpihna a nei ahi hi. Topa in a puk mite khempeuh huh a, niamsakna a ngah mite khempeuh a sangtosak hi. Nuntakna a nei khempeuhte mitin nang hong en uh a, nangmah in a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Nangmah in na khut na hong a, nuntakna a nei khempeuhte deihna a kicingin na pia hi. Topa pen ama sepna khempeuh ah thutang a, a gamtatna khempeuh ah hehpihna a nei hi. Amah a sam mi khempeuh lungsim tak tawh a sam mi khempeuhte kiangah Topa nai hi. Amah a zahtakte khempeuh deihna amah in tungsak a, amaute kikona zong za in amaute a honkhia hi. Topa in amah in a itte khempeuh kem a, ahi hangin migilote khempeuh amah in susia ding hi. Topa ka phat tawntung ding hi. Mi khempeuh in a tawntungin ama min siangtho phat ta uh hen. Ka simphial Lai Siangtho tungtawn in tan ciatin Topa in thupha pia hen. Amen.